Yo, good morning mga idol. Dito kami ngayon sa San Pedro kung saan daming tao. Kasama ko yung dalawa pogi, siyempre. Let's go! Giyapatan o narasaka, katagomnan, kapintas na, intakuka, igiya-giya, amo deragsa, diyosa-osa. Oh, hi sir! Hi po! Kat isarunom, tagomit lang ingkadagon, no inapom kay istoryaan, wad babaros di alangigan. Idaw asnut din pungto, dakngomon pay din tapo, fiesta kat dakngom di tago. Kaya naman, try natin pumunta sa kabilang resort. Alayo! Giyapatan o narasaka, tatagumnan, kapintada, intakukat, igiya-giya, amo daragsa,